Abusiafo mediane Mr. Zebron na enne me wa asemode edema o ya so netie me ni nyina ne se zebron.com ye nationwide training se uhwe mobile phone ecosystem na mo repair mobile phone na se mo ye mobile phone ho adwuma no ekoba ne se yemfa software and repair mobile phones ya na nipa bebre na enim se de ye si use no na 2026 na se wo repair phone na wonim se de ye si use software e de ye mobile phone ho adwuma na che se wo ya kachiri enti no ye de opportunity no eba wo na so se de be ya won susu betimi asua bibi e de aka adwuma na wo ye no ho na se woni mobile phone repair kwa na opese wo ba bi na wosua na wo susu eboa wa wo betimi susu adwan na ani gisem kese akure wo mni se workshop ni ye free ye nye hwe ye try say beboa manfo se de be ya wo susu no adwuma no be bi o madwen mu no matimi de technology enso so e de aka ho no madwuma na wo ye no eno so atimi atumpon na ni nyina ye ka nyina ne se ade a ye ebeye yi a enye me nko a ye me no mienu enti ba bi a wo a video wo hwe no wo Ghana nko ade a ye ni gisem ma create WhatsApp group na enipa a wo fi se omo ye interested so mpese omo sua no ade wo mo se wa sorry group kra na se community group bia fatutum se de ebeye a omo susu ebetimi join ne sa group no ye nya nipa dodo na ma pe baabi na ma ade number na wo screen no so to group nim na ya set date no ye beba na ya ba be kyerɛkyerɛ se de be ya won susu obetumi anya skills bi e de aka wadwuma na wo ye no na se obi nsusu a wonim ho hwe no ono susu behu bibi na ono susu anya bibi e de ne nsae media de Mr. Zebron kai se wo be hye na afoforo nsusu anya bi ahwe na aboa usu nua media de Mr. Zebron makramo